Александр Сергеевич Пушкин атындағы Шығыс Қазақстан облыстық кітапханасы мемлекеттік қызмет білім беру саласында акциясына шақырады. Акция 25 сәуірде сағат 14:00-ден 18:30 аралығында өтеді. Бұл күні сіздер қалалық білім бөлімінің мамандарына мектепке дейінгі бастауыш, орта және жоғарғы білім туралы өздеріңізді қызықтырған сауалдар бойынша кеңес аласыздар. Пушкин атындағы кітапхана, Қазақстан көшесі, 102-ші үй.